Kua whakarauika te kapa Ōpango Takiwhitu ki Mauao ki te whakapakari mō ngā whakataetae nui ka tū ki Hapāni me Hong Kong. E nanaiore ana te kapa kia eke rātou ki taumata kē atu anō, arā, kia puta rawa atu ai tō rātou ihu i te ngutungutu o te kanaku a tērā wiki. Nā, i tae ake a Kereama Wright ki Mauao i te rā nei. Ko taua āhua anō, he whakamahiti korou mō te hemo tonu atu. Yeah, we've got 20 players here vying for 12 spots, so it is competitive, got to work them really hard. Koia nei te wānanga whakangungu whakamutunga e piata mai ai ngā ihu hūpē i mua i te tīpakotanga o te kapa āpōpō. They've had to to do a lot of hard work in their own time and come back pretty fit, so they get challenged on that. Never gets old, eh? Titch always out to really test the head. I think you know the boys are as fit as uh, we'll, we'll ever been, but he's, he's still finding ways to break us down. Koia te take kei te tihi o te whakataetae a Aotearoa i tēnei wā, ahakoa i papatū mai rātou i Pōneke i tērā marama, hei tā Kāpene Forbes me koi ake te kapa, ka tau ana rātou ki Taukiau mō te whakataetae tuarima a tērā wiki. We know we've got a, a pretty tough pool in Japan, so we'll be making sure we can fine-tune stuff here, so when we get there, you know, we're ready for a battle. Heoi ka mahue mai ko ētahi tautōhito, pēnei i te tohunga i a Tomasi Thama, kei te whakaora tonu i tana rekereke. Tomasi's always a big loss, um, Waisake Naholo, he's another one that's also been ruled out through injuries, Declan O'Donnell. So. He's uh, instrumental in our team, and I, I think for us though, great opportunity for uh, Gillies and a lot of our other young playmakers to step up. Oti ake ka whai wāhi ngā ihu puku te whakapakari ake i mua i te wehenga a te Tūrei e tū mai nei. Kereama Wright, Te Karere.